Karita gundaway gagayem ken kabsat ket dati nga mismo ditoy barangay 20 Pulangi, Bacara, Ilocos Norte. Gagayem ken kabsat gapuanan na ta ada iti maysa nga reklamo panggep detoy panakaputol ti linya ti agnagan iti Freddy Dieb. Gagayem ken kabsat garetoy ket Freddy 2 alinya ti kuryente ket istorya datoy agbaybayad iti karaytoy nga account gagayem kerabsat ket 3 pesos laeng iti haanda anabayadan ngem numapan agsingir detoy collector iti karaytoy nga area gagayem ken kabsat ket agbalimatan nga 500 plus wenno no daduma ket 600 ang mga kaibigan isut gapunang maluksaw iti pamilya Gieb iti karayting panakaputol kan napasamak iti karayting account da. Mga kaibigan, wano dito iti sitwasyon tata dito linya dito Freddy 2 gagayem ken kabsat inikat dalatan dito connection iti karaytoy metro mga kaibigan. No makita tayo ket talagang naputol mga ka-JCQ ken istorya detoy agabaybayad ka rating account nga iset settle damet ngem no daduma mga kaibigan ket late da nga mangi settle ken 3 pesos lang iti rumrumwar nga bayadan da kuma ngem idi kalman ket ibagamatan deti collector nga more than 500 pesos iti detoy bayadan da mga kaibigan. So idi kalman handa nga na isettle detoy dawdawatan deti collector nga more than 500 pesos a bill ngem rumrumwar nga 3 pesos metlaeng gayam iti na usarda or na usar daytoy nga account gagayem ken kabsat ulitin tay laeng Freddy 2 iti nagan daytoy akin account gagayem ken kabsat iti barangay 20 Bacara, Ilocos Norte. Intay dinggen daytoy panakisarsarita ti JCQ Online TV News iti pamilya daytoy nga naputulan mga kaibigan. Manang istorya umanti nagbaling nga problema yo detoy panakaputol ti kuryente. Kastoy sir ket idi umayda kwa sir nag-reading ti June 65 ti bayadan da sir. Idi bulan ti July nagbilda ti 600 nga nasurok. Ket idi kasde nga napangkuin reklamo idi ko sir idi inek ket handa kanu magasgas tarti kasde nga marid-reading da sir ket ingkag complain idi yan ti uneg ma'am kunada mo sir ket napanak idi uneg sir ket idi napanak sir ibagalat ta dedi may nga nag-complain na kibaga na bayadak lat sir. Ano ti bayada? 600 sir. Bayadam latan ma'am ta adamot bibilda nga nangina ko na sir. Ket madia sir ata 65 lang idi June sir ket idi July yun ket nagbalin mot nga 600 dun sir. Iso nga marigatan mot dagiti akin balay kunak sir ta maawam mabalbalin dagiti nanang mi tatang mi sir kunak. Akit iyuray mo nga rete para consumer DJ kas lang te pag tay bangkit kita ti sir ay wan sir no mauray mo laki ay may uray mo laki di ma'am urayom ko na ket inuray ko sir uray klataro den sir ta datin tumulang nga dakit to yun ko na ay anak ka diti kwa ma'am ko na met di babae ma'am sir nga nakita ko ket ay ket ilawlaw ako kumade ti ma'am ta dagitoy balay tilakay ken bakit kuna ket DJ pipanda nga bilda ma'am 600 ket idi bulan ti June nagbilda ti 55 kunak ay 65 kunak sir ketatan aket inayaban nak sir adain surat na nga ingkag bayad din ma'am kuna na pagbayadak ma'am ko nakit ij yan ta cashier ko na sir ket napang ko binayadan sir Ngem kadita nga gundaway ada ti billing statement yo ada sir ano tinay ikabili jay ma'am ada di balay nga min sir dete ko resibo
Ket iso nga ti kunana nang ted ti pinapang ko pina-receivean sir. Ket ti pinabayadan na kanyak sir 120. Deto bayadam kunana sir. Ket napang ko binayadan tay cashier sir ket nalpas di jayan sir. Di bill me di jay. So clear, DJ nga bulan. Un sir kasi idi may nag-reading ti August sir. Ti kunak meton. Ay sir pakikitam to kad malabas si tay reading DJ Freddy to kunak sir. Ay damo kami ti umay grading dito ma'am kunana met. Un sir pakikitam to malabas sit ket kasla di met makukuan de ti reading data nakangingina kunak sir. Idi inaksubli day di kalman sir. Taw may dakputol sa sir ta aday med dinamag ijay mi sir. Nga balay. Ket ay sir pinukawak. Ako kay ti kuryente kunak met ket wen ma'am kunana akputol kami kunana. Ay sir ape deti bilman deti Freddy tungket agbilmet man ti 500 nga nasuruken. Ay haan ma'am, siyak ti may nag-reading 3 pesos lang ti inbil ko. Tawag na DJ may nag-reading ma'am. Wen sir DJ Mac putol. Ket 3 lang sir kunak ket wen tawam makitak nga bilda. Awan ma-reading ko kunana sir. Ape handa usar kunana sir. Aket amban met sir ngem kwa kunak. Iso nga ibagaking ka ata inak kumamanta inikon kunak. Katiduan sir aket kas jayan ay nakpamianan kami sir. Nga may mealan dito agbasa sir. Ipukpuk ko na nga naputol tay kuryente. Iso nga ni tata sir. Iso ti iso dinamak ko kanya na nakpaiso nga naputol. At kinama kami digitay duwa nga nagputol sir. Yung iba nga damot nga na iso. So kahit nasa 1 pesos lang iti bayadan da. Sir, 3 pesos lang sir. Ta inak ko maman di inikan sir ngem ta nakitak di 500 nga na. Kas lang manuti sing renda karita gundawi ma'am. Bali 2 months kanu sir ket nabayadak met DJ nga bulan no. DJ pa mo di inek iso di napan mo panangi clear ka dito nga bulan. Dito may sa bulan lang sir ata dito 3 pesos sir. Iso ete inak ko mamanon kasi tinak parang ijay sir 500 nga nasurok. Ngayon binayadam dito 500 ma'am. Nabayadan na sir na clearan DJ July yun sir. Ata DJ August iso ti 3 pesos. So dito 3 pesos iso iti pa nakaputol na. Yun, sir. So nga inak ko mamanon sir ak complain nun. Tay may damula ta pinutulon sir. Madi yung may kabaysat lang nga dagitay imay nagsingi. Tatang ko sir. Jakmet nga nakita DJ nagputol sir ngem dagidi nakasarang ko jay dabagatan sir jayan mi. Iso ti mayro paak. Ma'am so anat makunam anat kayat mga ipadano iti biyang ti inek tapno ti kasakat may kan iti solusyon dito mapaspasamak dito ipagtaengan dagiti naganak kanya. Ket ti kunak ko ma sir akut umayda ko maisil po sir ta awan amok nga pagpaitaping sir ta awan mo't kortada. Tano de tala 3 pesos tinang putulan da sir na nabayadak mo DJ July yun sir. Ipakpakaasi ko ma sir nga umay da isilpo. Gamawan maitod mi nga kwarta. So ti langhanyo nga maisettle is di 3 pesos nga bilyo. Una sir kan DJ siguro 50 pesos nga kaslakwanan na sir ata digam nakakuano ka sir. DJ lang mo sir. So nga iso ko maidawdawat mi sir takwa. Nabaya nga kasi ti mapaspasama kun man. Ket idi ko sir. Haamag kidi sir takwa. Idi nagyan met dagiti kakaanak kami ti ken di kapsat mi nga natay sir. Iso lang ti iso inlawlawag ko jay sir. Tay idi dududwada dagiti bakit kala kay sir. Talaga batit ti baybayad sa siyak ti mapan agbaybayad no ko sir. 55, 65 ti baybayadan da nga talaga. So tiraramatan da lang ito ket silaw lang. Sir. Sula. Awang mat appliances da nga Dete lang ceiling pan da nga batit sir. So lang sir, take wa.